ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit anai mơi tơbiă mơnit mông kiăng thâo, ră ruai kơ ană ƀôn sang Dêga ta dŏ čang rơmang kơ bruă kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi hơdip, laih Yuan ngă sat, laih lŏn ala lu mơta kơ tơlơi Yuan mă. Ană tring djăp tring djăp anih. Anŭn ta ƀuh ră anai, yua hơget lĕ ană ƀôn sang ta ƀu dưi pơkơdơ̆ng ôh hăng ƀing Yuan. Yua hiư̆m ƀơi, abih bang bruă, ayŏng met wa plơi pla dŏ čar Mi, ñu ƀu thâo pơgop ôh, laih thâo pơkơdơ̆ng ôh hăng Yuan. Dah ñu pơkơdơ̆ng lĕ pơkơdơ̆ng nao hăng Yuan, ñu nao pơkơdơ̆ng. Đa nao pơkơdơ̆ng hăng Kur. Pơkơdơ̆ng kual hơjăn ñu ƀu pơkơdơ̆ng ôh. Yua anŭn mơi kiăng tơlơi čun biă ră ruai, tui ih ƀuh anai hiư̆m pă kơ anai hơdră kơ ƀôn sang Dêga ta lĕ, mă bruă tơlơi anai. Snăn tui si kâo ƀuh anŭn tal sa phung dŏ tơ la dap ngư Tây Nguyên dih. Kơ yua dah ñu ƀu khĭn pơkơdơ̆ng kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kơ yua dah lu blư̆ lu gơ̆ laih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơjuă ngă sat, nao klư̆ kơđăl gơ̆. Kơ yua dah mơ̆ng thŭn 2001 truh kơ 2010. Ƀiădah thŭn ayŏng adơi dŏ tơ ƀơi Mi dih anai msĕ si anŭn trŭn dră ngă tơlơi ur driâo djăp mơnơ̆ng ta anai dih, anŭn phải hmâo Yuan pia anŭn phải chịu trách nhiệm. Si ƀai chịu trách nhiệm. Jing nao krư̆ kơđăl, ih brơi ayŏng anai adơi dih, dŏ čar Mi dih, ih ƀu dưi truh ôh, ih brơi kơ pôl mơkăn. Msĕ si phung mă bruă về nhân quyền, về tôn giáo anŭn. Nao čuă, nao lăng tơ sang ană wa dih. Laih anŭn nao truh kơ pơk sang gơ̆. Snăn laih anŭn ih pô dŏ čar Mi dih, ih nao tôm msĕ si đài VOA, đài BBC London, mơ̆ đài anai đài dih, ih nao phản ánh yơh, tơlơi kơnuk kơna tơjuă Dêga. Ƀiădah ƀu ƀuh ôh kơ lăng. Tơlơi anŭn yơh ƀôn sang ñu lăng anŭn msĕ si ƀuh anŭn ñu huĭ hyưt, ñu ƀu khĭn ngă ôh ta. Snăn ñu či ñu pia anŭn ñu čang rơmang tơlơi čar Dêga la dap ngư tơ, ƀiădah tơlơi ñu čang ngă, ñu ƀu kơdơ̆ng, ñu ƀu sŏng ôh ta. Snăn yua anăn tơlơi la dap ngư tơ dŏ čar Mi msĕ mơh. Hlăm jih jang kơ ƀuh anŭn lu kơ pôl. Ƀiădah anŭn kơ pôl anai lĕ hmâo tơlơi dưi, kơ pôl dih lĕ hmâo tơlơi dưi. Ƀiădah jih jang kơ pôl čar Mi dih mơ̆ng thŭn 1975 đuaĭ nao, msĕ si cuối cùng ñu pơčah čen thŭn 1982 anŭn, ñu pơčah 92 anŭn. Arăng pơčah Hero Khan Ling anai arăng mơ̆ng anŭn jih yơh. Laih truh kơ anai anŭn jing ƀu ƀuh gŏ jing ôh kơ pôl. Dŏ rah rah ria ria, đa rah ria anŭn. Čô dua čô, dua čô jing tơlơi bruă gŏ jing, ƀu jing ôh, msĕ si Yuan ñu đĭ nao truh dih anŭn ñu jing sơngă. Ñu California ñu ngă Sài Gòn thứ hai. Ƀiădah Dêga la dap ngư drơi mơ̆ lĕ lŏn đang brơi, ƀiădah ƀu čang dŏ mbĭt ôh. Yua dah Dêga drơi mơ̆ hmâo tơlơi khăp ôh, hmâo tơlơi bi mguôp ôh. Tơlơi đaŏ mơ̆ ƀlă ƀăng kê đôč. Snăn kơ ƀuh anŭn kơ mơ̆ng thŭn dih thŭn hlâo yơh, kơ laĭ kơ ayŏng adơi adơi tơ ƀơi čar Mi dih. Brơi jih jang drơi luă gŭ, brơi jih jang drơi mguôp jing sa. Yua ngă. Tơdah drơi mguôp jing sa, tơdah drơi luă gŭ ôh kơdơ̆ng drơi. Ƀôn sang drơi anŭn ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ tơjă ngă sat, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ djai, ñu pia anŭn Yuan djai lŏn, lŏn djuh ia mam tê, lŏn anai lŏn dih. Kơnuk ñu msĕ si Yuan djai ƀăng ñu pia kinh tế, thị trường. Anai lŏn dơ̆ng, ñu pia lŏn pơ̆k dơ̆ng sang kĕn mơ̆, ñu pia anŭn đang hma, đang kơsu, đang kơphê kĕn mơ̆ anai hĭn. Dêga la dap ngư drơi. Tơdah anai mă bruă Bình Dương Đồng Nai anai hĭn msĕ si. Anai hĭn ñu mơ̆ klem plưm pĕt tĕt đar msĕ si arăng pia mơ̆ng tơ trại Campuchia ñu pia trại tự trị anŭn. Arăng mơ̆ mă Dêga la dap ngư drơi. Lĕ ba tơ anai čăm ping tơngan anai brơi čŏk tŏ, čŏk anai dih prăk Dêga ƀu mơ̆, cuối cùng dua čô djai. Anŭn drơi ngă snăk, drơi dŏ tơ la tăt, sơtăt ngao anai drơi ƀuh ƀôn sang Dêga drơi. Snăn yơh brơi mơnuih sa. Ƀôn sang Dêga la dap ngư drơi. Brơi ih lăng brơi sĭt. Phung kơ pô tơ la čar Mi dih, hlơi pô ñu, ñu pia ngă sĭt, hlơi pô ngă sĭt ôh. Tui si tơlơi đe blŭ anŭn, Yuan blŭ ñu lĕ 100 lần nghe không bằng một lần thấy, tơlơi đe blŭ ñu lĕ tơ̆n 100 ih hmư̆, blư̆ ih hmư̆ ƀu ƀăng blư̆ ih ƀuh. Snăn anai hĭn drơi ƀuh laih tơ anŏ msĕ si phung tơlơi mơ̆ng mrang čăk, msĕ si Central Highland, phung kơ pôl wa Yuan, wa Bli anai dih, ñu mơdơ̆ng laih sang Dêga la dap ngư drơi, kơnuk kơna Dêga la tăm thơi tơ čar Mi dih, kă la khăn kru Dêga la. Pơ kơ dŭm kơ pôl lăng, kơ ƀuh. Snăn anai, ih lăng, lơ ih nao lăng, ih đăm nao kui kŏ. Ih kui kŏ mlŏh ih tŭt kŏ ih tơ ñu pia tơ mnư̆, mơ̆ tah tơ keo ih ƀu thâo. Mơ̆ng anŭn ih, msĕ si ih nao mlam anŭn, ih ƀu mơ̆ pui. Anai hĭn công nghệ ñu pia anŭn 4.0 laih. Snăn ñu pia anŭn ih ƀu mơ̆ điện thoại, ñu pia Messenger anai dih arăng đung dah lu hlăm kơ Facebook, nền tảng Facebook, nền tảng YouTube, anai lŏm ta, ih lăng kơ ih tăng nao. Laih anŭn sa ƀiă dua. Tơdah ih dŏ ƀôn sang dih anŭn, tơlơi kơ ƀuh, snăn kơ ƀuh. Ayŏng adơi ƀơi Mi rin, tơdah anŭn blŭ djŏ mă số điện thoại mă Facebook, blŭ djŏ anŭn phung dŏ Thái Lan anŭn, ñu blŭ ƀiă đôč, ñu wăn ôh ñu kơ mă bruă. Ƀiădah djŏ tơ čar Việt Nam tăm, janh, janh, janh tăm ñu blŭ, ñu msur ih ngă tơ anai tơ anai. Mlŏh anŭn ih nao. Arăng mă kơ anai. Arăng mă ih, arăng mơi, arăng čăm ping tơ kơnua ih, mlŏh anŭn, si ngă tơlơi anŭn jing. Ih kơnăk pô. Snăn ayŏng adơi anŭn kơnuk kơna cộng sản anai lĕ Y Duy, ñu ƀuôn, hlơi lĕ dơ̆ng, xã Nhân Hòa anŭn. Wơ̆t kơ Kpă Čul, wơ̆t kơ ƀlŏr lu djuai ayŏng adơi, tui si ngày mùng 10 tháng 7 năm 2024. Kơnuk kơna ñu anŭn tlĕ mă mlam. Snăn yơh, drơi ƀuh anŭn, đa lĕ anŭn ih pŏk mlô đa lĕ anŭn phung mơi yơh, sun tŭt mơ̆ djŏ mơi. Pơlai klă ayŏng adơi. Tơdah anŭn ñu tuôm bĭt, kâo dưi, ñu pia anŭn, msĕ si anŭn dưi tuôm mơ̆n. Yua dah anŭn phung ayŏng adơi ƀu mĭn. Hiăp tăm ƀu tui ñu anai yơh. Yua lĕ phung ƀu mĭn tơm sur. Snăn yơh Dega ala dăp ngư drơi anŭn tơm ñu. Ñu pia anŭn brơi ruai, brơi tơlơi tơjuă, brơi tơlơi ngă sat. Čang brơi mâo sa čô pô răm gang sĭt. Snăn ayŏng adơi drơi ih lăng ih lŏ ih nao. Pô anai pô dih. Snăn kâo mtă mtăn tơm anŭn ayŏng adơi. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang, tơlơi mtă hăng tơlơi yơh tlĕ ih mâo phara lăm mơ̆. Tui tơlơi ƀing Mi ƀôdah ñu pơhiăp ƀu hmâo soh ôh. Tơlơi pơplư ƀôdah tơlơi ruă ruê hăng tơlơi mơdah đĭ tơlơi soh Yuan. Samơ̆ hơget tơlơi truh tơgơ̆ brơi ta thâo lăng. Anŭn anai Yuan lĕ abih bang bruă tơlơi truh tui ta ƀuh anŭn Nguyễn Văn Đài hlâo mơi dŏ sang krư̆ anŭn lu găp ñu. Tơpul ñu ƀiă đôč Yuan. Ƀu hmâo krư̆ lu tơlơi ană ƀuôn sang Dega ta pô. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ hmâo tơlơi truh tăm ƀing mơ̆ng Mi. Brơi ĭt hră tổng lãnh sự Hoa Kỳ, ƀôdah lãnh sự Việt Nam, ƀôdah trực tiếp tổng lãnh sự Hoa Kỳ trŭn nao bưp ƀơi anih trại tị nạn, trại sang krư̆, trại giam tăm yơh. Pơ anai ƀuôn sang Dega ta mă mơ̆ng thŭn 2001. Arăng mă mơ̆ng thŭn anai, blan anai arăng mă, hmâo rơma blan mơ̆ng tơdơi kah arăng hmư̆ tin tức pơ ñu. Snăn tơdah djai brŭ anŭn lŏ djai brŭ. Lŏ djai yơh. Snăn kâo čang brơi Dega ala dăp ngư drơi biểu tình Yuan pia anŭn ñu prŏng đơi. Drơi meeting, có nghĩa là drơi nao ti đại sứ quán. Ti Mi dih. Drơi mâo rup msĕ si rup ih pŏk mlô. Mơdah rup nai blang. Mơdah rup čih čang ayŏng adơi msĕ si krăč ti dih ih vô. Drơi djă yơh snei yơh, rup kơ iâu mthưr yơh, quốc tế. Hưn dah yơh kơ đài VOA đài anai dih. Anăk Dega ala dăp ngư mơi. Mơ̆ mâo tơlơi soh ôh, kơnơ̆ng đaŏ kơ Aê Diê đôč. Ñu laĭ đaŏ, ñu laĭ soh. Ih lăng mĕ djŏ mă găl mă hĕ, ñu mă krư̆ đal gơ̆ anai hĭn ñu dŏ tơtă anai tơtă dih. Brơi ih rŭ iâu mthưr ƀuôn sang ñu brơi lŏn ala, tar ƀar lŏn ala. Ih lăng mĕ. Kâo čang snăn brơi ih ngă dŏ tơr Mi dih. Tơdah kâo dŏ tơr Mi sẵn sàng, kâo čang sẵn sàng kâo ngă snăn. Kâo laĭ pă, djŏ kâo tự hào. Yua lah. Ayŏng amai adơi. Tơ anai brơi dih msĕ si mơi nao laih kơ tơlơi ñu pia anŭn Thái Văn Đường. Rơmă. Rơmă. Yua dah mơi iâu mthưr čang ngăn chặn về anŏ ñu pia anŭn, kơ tơlơi bắt cóc. Anai hĭn ñu bắt cóc Thái Văn Đường hrơi adih bắt cóc kăn. Snăn ñu jing mơi djŏ msĕ si đa ayŏng adơi. Ê, anŏ ur kơ Yuan, arăng ngă kơ đe drơi ƀu mă ôh, djŏ găl kơ đe drơi mâo quyền biểu tình ñu tơ anai. Pơ tơi ƀu hmâo tŭ Y Quynh hŏ, Y Quynh ƀuôn dăp lĕ, anai yơh. Ƀu djơ̆ công an Việt Nam tlĕ dŏ, anai yơh. Yơh lĕ. Thái mă. Pơ Thái mă. Anai ôh kơ anai ih soh yơh. Yơh lĕ. Pơ Thái Văn Đường lĕ, jing Việt Nam pô tăm yơh trŭn mă cộng sản. Ñu tlĕ mă bắt cóc. Ih có quyền ih ur krao. Anŭn ih thâo phân biệt. Snăn đa arăng đe pô ur ôh, Yuan ur snăn anai, snăn ñu hoàn toàn không. Soh pih ñu ƀu hăng luật ôh jing. Yuan pia không có lý. Anŭn snăn ayŏng amai adơi. Snăn dua ayŏng adơi mơi mơ̆ng anai čang blŭ lĕ lĕ ƀiă kơ tơlơi Dega ala dăp ngư drơi msĕ si ñu, ñu tŭm găn gao mơ̆ng tơlơi krư̆ đal. Snăn kâo ka mâo tŭm găn gao ôh, ƀiă tơlơi krư̆ đal, ƀiă tơlơi pĕ pĕt, tơlơi ngă sat, kâo ƀuh lu laih. Snăn jih jang Dega ala dăp ngư drơi dŏ ti ala dăp ngư dih anŭn. Tơlơi čang rơmang mă ai yơh. Čang brơi Dega ala dăp ngư drơi dŏ ti Thái Lan, ti tar Mi dih ƀu nik ñu. Čang brơi si kăč ih mă bruă, čang brơi jih jang tơlơi djăp tăp jih kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat Dega ala dăp ngư drơi. Wơ̆t kơ ala hmam drơi, yua ia. Dega ala dăp ngư drơi. Snăn ñu čang rơmang snăk. Tơdah mâo tơlơi krư̆ đal, msĕ si ih mâo dưi nao ôh, msĕ si ih mâo, ih ñu pia anŭn, ngoại giao tơ mâo anŭn, phung ngoại giao về tôn giáo, về nhân quyền, về liên quan về quyền con người. Có thể ih cử mơnuih anŭn ñu nao čuă. Kơ phung anŭn ñu nao čuă, djuai ana ala dăp ngư drơi dŏ sang mơnă wa tơ anai tơ anai. Drơi thông tin mâo thông tin arăng cung cấp. Ƀiădah drơi mâo ngă ôh tơlơi anŭn snăn drơi ƀuôn sang Dega drơi ñu huĭ hyưt tơ anai. Snăn ayŏng amai adơi ah. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơ abih bang bruă, ta ngă bruă lĕ ñu khŏm hmâo hệ thống, khŏm hmâo tổ chức. Anŭn tơdah ta ngă bruă sa čô ta đôč, kơnơ̆ng ta, ană ta, bơnai ta đôč, ñu ruă ruai kâo krŭ, mơi tơpul, mơi tơmni. Samơ̆ tơpul anai lĕ, ană ƀuôn sang rơnŭk ta anai, arăng ƀuh, arăng hmâo hlung msĕ rơnŭk thŭn 2001 ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Rơnŭk ta anai rơnŭk 4.0 laih. Tơlơi điện thoại anai, tơlơi Facebook, tơlơi YouTube, ta ƀuh lŏm ta, ƀơi mă pô mă bruă, ƀơi pô mâo mă bruă. Rơnŭk ta thâo ƀlŏr ôh. Ta ƀuh đah čô, pui đah Ơi Adai brơi rĭm čô, ană ƀuôn sang hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo hluh. Samơ̆ tơlơi krŭ ta ră anai hiư̆m pă ta ƀuh ñu yua uy tín, brơi ta hmâo mă lấy lòng dân ta lĕ. Trước khi ih muốn làm chính trị, ih phải lấy lòng dân kơ đa. Yua kơ ñu ta mă pran jua ƀuôn sang lĕ. Ih mă pran jua ƀuôn sang ih dưi krŭ, tơdah ih ƀu hmâo mă pran jua ană ƀuôn sang ih ƀu dưi krŭ sa pran. Yua rơnŭk ta rơnŭk ñu rơnŭk trong sah leh. Rơnŭk lĕ prăk mah. Thời buổi hiện đại bây giờ hiư̆m pă? Thời buổi này, ih có tiền ih mới làm được. Còn không có tiền không bao giờ ai nghe cả. Anŭn cuộc sống ta ră anai lĕ abih bang bruă, ih nói có sách mách có chứng ih. Mơ̆ tơ ih lĕ đàn áp về tôn giáo, đàn áp về nhân quyền. Mơ̆ tơ ñu đàn áp về đất đai. Mơ̆ tơ, anŭn tơlơi abih bang ñu khŏm hmâo rup hình ảnh. Liên Hiệp Quốc lĕ ƀu djơ̆ ñu phat kơđi kiăng tơlơi pơhiăp ôh, ñu phat kơđi lĕ ñu hmâo hră mơar. Wơ̆t ih pơhiăp, ñu yua nhân chứng, bằng chứng. Anŭn kah ta thâo tŭ ư mă bruă ƀĭt lĕ tlah kơđi brơi kơ ta kơ Yuan. Snei kâo pơnăm săp ih. Kơ tơlơi ih laĭ anŭn djŏ hoàn toàn. Ƀiădah brơi Đêga ala dăp ngư drei ti ala ti Tây Nguyên dih. Cung cấp thông tin đầy đủ jing ta. Brơi mlam ñu. Leh rup ñu. Tơlơi arăng ngă, si tơlơi arăng ngă, brơi mơit nao kơ pôl tơ dŏ ala dăp ngư ti čar Amêrik dih. Ƀiădah brơi čar Amêrik dih, ñu pia năm rô sa, ñu drei čih hlăm hră mơar čang ti tuôm, hlăm phung kơnuk kơna Mi, đưa vào danh sách ñu pia anŭn về nhân quyền, về tôn giáo, về quyền con người, đấu tranh. Leh anŭn ih pô msĕ mơh, ih djă rup ñu, ih pô msĕ si ih quay video mơ̆ dah, ih nao tôm nhà báo anai dih, ih phải lên tiếng. Nha, lên tiếng kêu gọi Việt Nam ñu dừng ñu pia anŭn đàn áp. Leh dừng ñu pia anŭn đẩy vào anăk Đêga drei hlăm tù tội. Snăn cái việc ñu pia cái tội này là cái tội tôn giáo, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo thế nào. Leh anŭn cái tội ñu pia anŭn có quyền ñu pia lên tiếng, có quyền lập hội, có quyền ñu pia anŭn msĕ si thờ phượng. Ñu pia tư gia. Ñu mơ̆ đó là luật quốc tế, drei ƀuh kơ tŏt 18, tŏt 28. Luật sapăn. Ƀiădah Việt Nam ñu mơ̆ thực thi ôh. Kơ tơlơi luật anŭn ñu vi phạm ñu pia anŭn về luật quốc tế. Đang đưa ra ñu pia anŭn chỉ trích, đang đưa ra ñu pia vào danh sách CPC vậy, mà vào danh sách ñu pia anŭn đàn áp, ñu pia anŭn không có biên giới vậy. Anŭn, snăn truh kơ ta Thái anai, truh kơ ta Mi mơ̆n. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆ng anai, bơni abih bang met wa, ih mơ̆ng anai, tui ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun, ka ƀu tŭm nŭm ôh, kâo mơ̆ mơnit mông dơ̆ng, mơi mđung dơ̆ng anai, hlâo mơčih mông, mơ̆ mơnit mông mơi ră ruai lu hloh kơ tơlơi brơi ană ƀôn sang ta sem lăng, kơ bruă găl ƀôdah kăp.